Hei phajengke takhra bukhro tini narong baga koktang kwtal tangsa tagui tumani tongo ani koktang kwtal no जों khana naileyano koktang kwtal ni bumungkai trochar eba satok jamga do taklai 2025 boro din Christmas sal koton dino je Christian rongno satokmani abono tei ang koktang tangsa snamui tagna kha kokha haise phajake khana nailenya koktang kwtal bumungkha trochar 2025 Desember Christmas halo pati mung kotor pati ui thangka kasaui phaika sangsar gonangoi baira lengbaikhe Christian rokni Christmas halo dile Assam Tamil Nadu o sogoi rei bekha bondo khlaika Christian rokno trochar khaika abo belaikai selengma singsa Barat ohani dormo hingsa bonono hino bumung trochar Donald Trump rikha husiar sabdan nangdi kokno khnadi ngiakhai notice khagei rohordi notice no kaisa desh nam khibnai America o tobui phainai Baratni teiphang tabu kirijak Christian rokbo jotono jongjak dormo birud jatibo birud patinitibo jotono birud bini bumungno hino trochar tabuk bainukha onek barebar Christian rokno bo satokmani dormogoto khlaijakmani Barat se dormo niropekho desh tamungi Christian rokno khlai ses jani hamjakma ja khlaio dormo pati hingsa nanglaio hamjakma kwrui khairokma kwrui suba laimani nakrma kwrui jatigoto patigoto tabukhai soka dormogoto abono hino bumung trochar yakarna khaiba yakardi bakpar kubunyo manya pohorno manya boro kunu din hingsa khib manya kubunyo manai hingsa khib manai bini khawase hamjakma tongnai sangsarni raja soitani samu soitan Lucifer no tango asamu buna toknani tai khamainani kaisa tai kaisa satoklainani satokma no hino trochar hasaka kwrui tabuk ain bisar satokjaknai khai tabuk Christian satoknai rokhai sangsarni soitan elembangni kok nangei phaibekha sangsar molpaina kasoi phaike paithangni salo paithangni molo taibo habanu kopulung jelo tongna sanabo tabuk tongke sep tongtui chatutui bukhawo khep khep bonono hino bumung trochar bothal laima bai thailaimani mar hambai tinini trochar eba Christian no satokmani koktang orono paikha norok baheng jakha nainani tapok di ninan tapok di hambai norong bagang tebo koktang kwtal tubui phai tongo advocate dongni tai kwbangma gorangau rudro palokni hambai